I pozdrav youtuberi, moje ime je Shonen, dobrodošli u novi klip. Kao što vidite, danas igramo GTA 5 i radimo ni manje ni više Cime Challenge. Ne znam da li sam to već jednom rekao, ako nisam jebi ga. Ok, znači The Flip, nisam uspio pročitati trku, jebio je Matijer. Inače, uzao sam Zentorna. Kakav je Zentorno sreće, to jeste kakve će meni da bude sreće, ne znam i nadam se da sve snimam, jer ako ne snimam, ima da popizdim, brate, i jebeno ću fail recordati, jebeno ću nešto da razvijem, jebeno ću udar tvaku rukom od sto, mislim malo jače, razumijete, iako je 10 ili 11 sati na večer, tako da jebi ga. Inače, imam jedno pitanje za vas, znači koji su po vama najbolja auta, pišite dole u komentarima, znači pišite dole u komentarima, također ako neko želi neka share ovaj klip, pošto bližimo se brojci 10.000 subscribera, što je ono bam, razumiješ, znači 10.000 subscribera youtuberi, tako da obavezno ako želite, naravno, ako želite jebi ga shareujte klip, ako ne želite, ovdje sam, okej, ne, što pa te pička ti materina, jebim ti pitu, pa nisam iskočio na volraj kako treba, Zentorno, pička li ti, izvinite youtuber, to Zentorno, pička li ti, što majmune jedan pade, mislim nije do njeg do mene, ali nema vezi, znači ajde krenemo mi, vrijeme da se proba ovo čudo, vrijeme da se uzme puna kaščica, iskreno mislim mnogi ste mi pisali radi Cime Challenge, tako da evo radim, ajde sad, 3-4 sad, joj, gdje je voda, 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 daj vodi, daj vodi, joj. Tu je ovo te pita. Uj. Okej, youtuber, znači, i nekako se kobajeg je ostao živ, tako da, ajmo sad druga sreća. Sad, ovo se ne važi, nisam pao, nisam poginuo, nisam ništa, ajmo sad. Jebo Matijer svoju, rekao, pade proleti dole, rekao, ne popi se, ja više na wallride. Okrijem se. Razbit ću nešto. Okej, Bože pomozi po drugi put, znači ako me, to jest po prvi put, ajde ovo je Bože pomozi prvi put, ako padnem još jednom, pomoći i drugi, ako ne padnem, i nema ništa. Šta je ovo u pičku, man? 3-4 sad. Ende. Ok, krećemo ponovo, znači tačno da mi nije ovi kiseli pored mene, ne znam šta bi, znači kupujte Vitinku, pijte Vitinku, reklama zadnji, Vitinka ako si me sjebala pička. Jebolite, pitao ću ja moć prijeći ovo, šta je ovo u pičku svoje materine. Bože pomozi, po drugi put, znači još jednom ako padnem, ne da ću izreć kvitat, znači ovo je tek prvi krug u pičku svoje materine, tako da, Bože pomozi, broj 2 ili broj 3, nebitno. Uj, šta je ovo u pičku svoje materine, znači, ujebote cimet svaki, ujel miriše jakonto, i jebo mater jakonto bit će slatkoga, jes, to će bit kurac, pa izvinite youtuber, nije se ponopsovanje u pičku materinu svoje. Auu, brate, ja sam trebao još jednu kestu kupit, bit će malo meni, ja sam dek počeo, znači, Bože pomozi, V3 ili V4, ne znam. Puj jest ružno. Ujebujem ti pitu svaku. Okej, znači krenuli smo opet. Ajmo sad. Sad ozbiljno. Jebujem li ti sunce. Jo, jebujem li ti hljeb. Jao, izvinite youtuber, izvinite,
izvinite, idemo, bože pomozi, V4 ili V5, ne znam. Ok, youtuber, ja sam spreman, jebeno sam spreman da pokidam ovo tako da jebem niti sunce, izvinite youtuberi, mislim na Zentorna, Zentorno, jebat ću ti mater, ja, izvinite. Aha. Oj, ende. Drži F i ponovo će me. Al sam najebo, jebem li ti sunce, al sam najebo, ček još malo da uzmem. Pujebo te pita svaka, šta je ovo youtuber, jel ovo normalno, pa bože ima li te, pa de bože pomozi ako budem na ovoj trci čitav dan, pa ima da čuj čitav dan, dva dana, znači ima da, ma kura dva dana, ne, sad ću prijeći, sad ću 100% ću prijeći. Ja vjer ti čuće šta je ovo. Ok, youtuberi, krećemo ponovo, čuj, krećemo ponovo, idemo ponovo sad. Molim te se okrijeni, molim te. Tako, ajde, imaš još jednu fino. Evo ga, to pička ti materina, jebem li te usta, e ne jeste više, cimete probat, ne znam koliko sam youtuber uzeo kaščica, da li 5, da li 10, pojma nemam, ali znam da mi u ustima nešto gori, ne znam šta je ovo pičku svoje materine, ovaj, i tri kruga sam stavio, jebem ti sunce u pičku, izvinite youtuber, neće se ponovno psovanje, jebote, neću hlje, jeste vi, ali sam najebo, nema više, naočare se moraju skinut, znači, naočare se moraju skinut, negdje ispadoše šta radiše, ne znam ni ja, znači jebi mater. Znači nema sad za jebanci, jebijem li ti sunce, samo padni još jednom šone majmune jedan, pa jebo te pita sve, izvinite youtuber, neće ponovit više psovanje, jebat ću ovom sirsu mater, izvinite, opet se izvinjavam, ali jebi ga tamo, znači lik nije normalan. Ma nije do, jo ne znam, sad ćemo mi to ponovo, nije teško što je najjače, nije teško, neće smran da se ohrini pička mu, ma, evo ga sad, evo nas ponovo kod Wallride-a, sad ću prijeti s prvi istu ništa, molim te bože, mir, tišina sad. Op, super, ajmo, op, odlično, op, super. Ne klizi, dobar, jesam vam rekao YouTube, znači ne znam šta mi je bilo prvi krug, lagano je ovo za mene, ali jednostavno jebi ga, znači ko je lud da u prvom krugu padne 5 puta namjerno, mislim nema logike, razumiješ, tako da koji mi je ovo checkpoint, pojma nemam, ok, evo nas u krugu broj 3, počeo sam i da mucam, iskreno, i ono, pišite dolu u komentarima da li je ko od vas probao cimet sam, znači, i znate, ne znam, meni ovdje nešto gori ispod jezika, ono, ne gori prvi 20 sekundi, razumiješ, prvi 20 sekundi je odlično, nego fazom, brate, što počne posle da nešto gori ujeda, šta radi, pojma, nemam, jebom, ja, Zentorno, nemoj mi se okretat, ako te udarim kroz monitor, pa bolo ima da se okrijeneš, znači ima da se okrijeneš 16.000 puta, izvinite youtuberi, tu je Zentorno se obraćam, iskreno nadam se da uživate u ovom klipu, pošto ja jebeno ne uživam, a kad ja ne uživam, vi uživate, zašto? Zato što ne znam ni ja. Ujebo te pita, morat ću, izvini, opet ja psujem u pičku materu, nisam normalan. Idemo znači sad ponovo, sad je, ajmo sad, op. Ajmo, molim te iz prve, molim te, bože, molim te iz prve, tu, ajmo sad,
Ajmo, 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 ajmo. Ne klizi, ne klizi, ne... Ne, ja reko, preleti u pičku svojima. Šta se okrećiš? Pa de sam da se eksplodiru, pa ne jebo bi ti man. Bil ga prodao upo klipa, ko što sam u jednom klipu T20 prodao. Ko se sjeća, nek napiši dole isto u komentarima. Idi u pičku svoje materni kofer, što i ne mogu proći. A udari mu banderu, pazi ovo. Koja je logika, youtuber? Gledaj situacije. Vidite drvenu banderu. Cap, ništa. E, gledajte sad ovu. Gledaj ovi, vidi ovi sad. Cap, gotovo. Ende, izvali banderu, isto ništa. Znači, retardirano do bola. Znači, to ako ne budu promijenili u GTA 6, znači, bit će svega, šalim, neće biti ničeg. Okej, youtuber, znači, evo ga, finish, što sam startao ovu trku, mislim, bolje. Uradio sam ovaj challenge, tako da, youtuberi, nije klip za lagu, ja za lagu. Znači, ništa, youtuberi, ja znam da ste vi uživali u ovom klipu, znači, ko želi neka šeruj ovaj klip. Tastaturi, jebem li ti pitu, izvinite, jebem li ti sunce u pičku, ko će ovo očistit, pa ja, pa ko će drugi, jebeš mu matjer. Ništa, youtuberi, još jednom, to bilo to sve što se tiče ovog klipa, ja se iskreno nadam da ste uživali, ako jeste, obavezno ostavite like i bacite, to jeste, napišite nešto u komentarima, ovo ono, i... Pozdrav od Soneta.